Borjan MSC constituency ang kangpen Babu Engti BJP asong pen MSC at tiket chohang lunji po apir talong si raratum ahir jume kipajurun. Babu Engti inot rat cycling bang lapen kaike raratum pen chingkipun abang pulu. Borjan MSC constituency ang kangalong alangri raratum aphan kanghon pachingbar lapen aningta mesen lason si kisong raratum aphan ta kirap kipajurun ta aning si joyo abang puputa raratum chethanpon. Babu Engti VDC BLCC lapen board a chairman ki khidun tanglo alangli VDC BLCC a chairman ki khidun bom ahut sita alangli Borjan MSC constituency arat aphan chinghon lapen thek anki rabdun opota ongdung araratum chethanpon. Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang MP Horan Singbe MLA Dr. Numol Momen atum aphan ratatum choningri ponke Babu Engti aphan MSC tikat kipi ponvek ji aphansi ongdung Borjan arat choningri kedepo. Bokajan pen Herald Hanse Akira pen Budhesor Teron Report News 7 Northeast.